Lamsogo jotono ani YouTube channel o bahai tongbai. I hope jotono kaham no tongbai na hinui kha khwlaio. Tini ni video hinkhe borok khoroktham bahai khe Maggie chaoi thwinani lamao kwlainani nangkha. O swngchar no yakarwi kwlangnani nangkha. Omo wngkha real story. Norok Google tei YouTube rogo search bo khlainai mano hinkhe faidi yang ayang kok sayawi video no chenglaisinai. Paharo berainani thangui tei ah jagao Maggie point tongo aro bwthagui Maggie chanani jotono muchungjago. Amo haikhe no Himachal ni paharo khoroktham dol rok miliwi berainani kaisa planning khlailaikha. Haryana School of Digital Marketing ni 17 jon student ni kaisa group tei Bangalore ni kaisa family bo Himalaya berainani bagui borok joto thanglaikha. Thangnai navratri o kulu ni bikna nagri o ah jagao berainani bagui soguio. Tei borok afuru ah jagao berai akoi adino no Haryana o tesa kifilnani kok. Phiaba borok amo hai uansukjak phano mwtai rok ni uansukmung hinkhe alada no borok ni bagui. O 17 jon student ni bisingo Manish, Gulshan tei tinta borok khoroktham Maggie chanani tei cha nangnani bagui borok ah jagani sorok ni kinaro thangui paikha. Tei ah jagao gana gini borok rok bo kwbangma bwchajak tongo. Tei ah jagao gari rok bo parking khlaijak tongo. Tei ah jagao Bangalore ni Ramesh Kumar bini bwsajuk tei bini paribar bai bo arjak bwchajak. Tei aro bwchalai tonglaifru no nobar belai kheno hom phaikha. Tei ah nobar phaimani bagui kaisa belai kheno buphang kotorma bedek baiui saka kuchuk sakani hoite tolao kwlaiui phaikha. Tei aboni logio sorogo hapung sakani pathor kotor bo kwlaikha. Tei amsuk buphang kotor tei pathor kwlaima bai 6 jon ni life ah jagao no chonani nangkha. Je borok ah jagao bwchawi tongnai bwchatui no ah jagao tomlainani nangkha. Mokol philikna phano se philigui manliya logi no kwlaiui phaikha buphang tei pathor kotor. Hasa khusi khlaiui tongthoksa thokma logi no ah jagao belai kheno durgotna kotor gotinani nangkha tei jotono belai kheno yang waisa khlaiui khaprumlaijak. Manikaran Gurudwani bwskango belai kheno chirik mokoro wngnani chenglaikhha. Bangalore ni Ramesh Kumar bini mokol ni bwskango bini bwsajuk tei bini paribar omo hai gotna gotiui thangmani nukmani bagui bo belai kheno kobor wngui thangkha saichung. Haryana ni student group ni borok ni gari ni driver jefuru o bir ni khorang khnaka bini gari je jagao parking khaijak ah jagani bo phatsa nori paikha. Tei je borok traveler gari o kajak oroni je ongkhornai o borok bo thwibaikha sago dukhurok manbaikha baksa kheba. Uspoto je borok kaham kwrwng tongnai rok pathor tola eba khiba buphang tola o kwlaijak o borok no borok rescue khainani bagui chesta. Phiaba je borok buphang tola pathor tola kwlaijak jotono thwibaikha tei baksa kheba sago dukhu manjak. Bokhorogo dukhu manjak omo hai borok rok masapano banchi bailiya jotono ah jorao thwibai lala liling wngui kwlaijak. O durgotnao 6 jon borok bogi langma chonani nangkha. O gotnani bagui belai kheno khairokmasincha tei kha dukhu nangjaknai kok obo. Student 17 jonani bisingo Manish, Gulshan tei khoroksa bwrwi borok khoroktham aro no langma chonani nangkha. Omo hai gotna gotimani bagui tei amsuk simiya o gotnao 7 jon borok bo belai kheno serious wngjak dukhu manui. Tei ah jagao no ganani hospital o borok no logi pathogui rohorkha bade banchi no hinui tei borok ni je kwthwi borok rok no bo postmortem khlainani bagui rohorkha. Tei postmortem khlaibai jani paribar no bo yafarwi rohorjakka mangkwthwi no. Tei afuru Ramesh Kumar bini bwsajuk tei paribar ni mangkwthwi nugui belai kheno khao dukhu nangjak tei kobor hai wngui thangkha. Jefuru bini paribar ni mangkwthwi bini mokol bwskango nugo postmortem khlaibai yafarwjago.
Afro belai kheno kobor wngwi chirwgwi kapkha Ramesh Kumar. Bo tamo khlaia joto poribar se thwi paikha hwngkhai angbo thwinai hinui chirwgwi kapkha. Belai kheno khairokjaknai kok Ramesh Kumar ni bagwi. Bini mokol bwskango bini poribar komor langkha. Ramesh Kumar bo ni jibo sago kisa misa dukhu manjak tei yakungo bo kwsarok chajak. Phiaba o gotnao amsuk bini bokhorok rok dukhu manya wngma bai bo ah jagao banchirwkha. Navratri ni puila dino no o family ni borok ni bagwi belai kheno hamya gotna gotinani nangkha. Tei gotna kwbangma poribar ni bagwi belai kheno dukho ni bepar aa dino.